Habis keluar. Jauh-jauh kok tuh Dan. Jangan kau dekat-dekat saja, jangan kau ini HIV. Hei kembaran kau ini, Ca. HIV itu tidak menular gara-gara bersin atau batuk-batuk begini. Jadi cara penularannya itu kayak seks bebas, itu berganti-ganti pasangan, itu yang bikin menular. Terus juga penggunaan benda tajam. Kalau kayak kita basuntik atau mau batindik, itu kan jarumnya itu dipakai berganti-gantian, itu usahakan harus disterilkan dulu. Nah, terus ibu yang terinfeksi HIV itu beresiko menularkan HIV pada bayinya saat persalinan atau menyusui. Menjaga diri dan menghindari hal-hal yang bisa membuat HIV. Begitu. Baru kok ini kenapa Dan batuk-batuk? Saya tadi malam habis dari luar terus kehujanan, makanya batuk-batuk. Oh, kasihan.